APHLC pen dak ESR wang tu pulo la pen ke ni tumta apor chi risi wang intum oposi wang lo la border alam dak nange theklong gal puhelo police ta amen jong chot jong si Assam government la pen council tum a hoxi a border ke cherai kang tung posonte dak police hang ya polo sita non ke police ta tot prong bange thombak sidu che komrom la pen alang litum lan chot takalilang hang a facility ta pipe council pen government pen ke light ta pipe si nilitum phansi generator ta nang hang nun thu police tum ta athik the mo phike police tum ta ni tum pen si hileta nang la nang hang nun thu rong ta the la puson se ke je plang non athe alam bin nong bangke la council ke la kedo an along leta hala give and take along pidun at lo rokom la si alang litum dak wang hai hede la pen hala gate nange bi police gate nange bi puke jong si nang bi ponte dak notification doji ke di la si notification ta non ta jok phan ta peklang hai helang a peklang hai helang mane avede no nanta aku jong si don de government tum nang peklang non copy si ke duk circular order do mati hada la dak police camp ki bi phan la ta nitum theklong le non anta jong si don te nang peklang non pusi nitum kadiman Assam government pen ba council pen nitum demand lo la police check gate dak nang bi misen alam lo sita a notification bang nang peklang no aku ka la border kerai nangi ke public tum rap dunji hok lo rap dun de po kam kali lo sita a binong ke claim nai ke la ke police atum magistrate atum dak magistrate a theklong le abinong ha plain district asonte border magistrate putadu border ADC putadu ande dak border ADC dak do border magistrate do dang alang litum phan dak nang bi bedet pia potlo athema ya nitum ka pheri ke la alang litum longle etom border anta chipidun laplo jong si chipidun laple putang te ba chipidun laplo pusita rat atum karbi pen chomang aphan thang bak be pa chbong ka pa chipi thi thedet ji aphan halabang so a give and take a list a kagos a agreement ni tom phan a copy nang pivek ni rong rat tom phan rat ang theno nang jai det ni la copy pon nang jai je det ni litum ka chini ke non MP election nang le lo popot la pen munit atum asap ta BJP phan aning dok de la posi alang litum ka matha ke inglong arat tum han pache bohong nang chubi misen alam lo muthe ala notification bang a order circular bang a copy nang piserak ni rat tum han la pen police dak pang tang serak nang generator bo sinili tum long le na ka hang nun thurong lo ma le lage himanto biso sorma long ta dobu generator ke di watu liram ta dobu lanat ke la thuke ingnek thu mai me alam lage yong he lai hu pachu be yu bu ta rat tung lage non e kroi kri